Funt medas is logus de centru Sardigna, in pati 'e ponenti, a tenni inserrau in issus aria de su tempus andau. Una biddixedda arrimada a pitzu 'e unu cucuru piticu, unu monti chi tenit prus punta chi de ataria ci essint a prus de milli metrus e una sterrida de staini acanta 'e su mari colori asulu, scoviat su logu certu de custa parti de s'isula. Una terra bella e disigiara chi tenit contus de contai chi no spaciant. Ci nd'est una de istoria in mesu a is atras allogada innoi e passada de babbu in fillu, difendia de custus montis. Est s'istoria de una comunidadi acapiada a sa bellesa de sa natura, chi difendit cun sentidu forti impari a is cosas de sa vida chi parint essi prus de su tempus antigu chi de oi. Seus a Lodè, una bidda nàscia giai mill'annus a oi a cràstiri de custu monti, afaciara a baddi conca 'e su Montalbo, sa crista de Monte Mannu chi po bonu tretu pretzit sa terra de su mari e de su pretziau stàini de Posada. Is logus de mari serrant su cuadru de unu logu spantosu a ddu biri e disigiau de is tempus passaus. Funt parici is documentus e is arrastus de storia chi ammostant s'interessi mannu chi su territoriu fiat a nasci. Seus a cabu 'e susu de su Montalbo, craeri de sa badde innui a palas s'agatat Lodè, sa bidda chi mancai fetzat parti de sa Baronia Ata ammostat de tenni is tretus de is biddas de Brabaxinas. Difati innoi seus a liminàrgiu de sa Baronia e sa Barbàgia de Nùgoro, dus territòrius de importu mannu in Sardigna. Sa genti de Lodè tzerriada Lodeina esti acapiada strinta a is usàntzias antigas e ddas bivit in diversus momentus de s'annu, fatu fatu acumpangiadas de mùsicas e baddus. In mesu a is domus de sa bidda no spantat a biri unu giòvanu sonendi mùsica sadra, sonus antigus chi ammostant beni is tretus de su pòpulu sardu. Pratzas e istrintògius funt fintzas mudaus de murales chi contant de sa vida antiga e de sa vida de oi. Ci funt logus de sa bidda chi funt abarraus totu unus cumenti fiant sèculus a oi, a innantis de totu in su centru stòricu, innui forrus bècius chi sighint a essi imperaus arregordant un'atru costumu lodinu chi bivit gràtzias a is fèminas chi si prexant coxinendi is pratus connotus de sa zona. In prus de arratzas diversas de pani e drucis, faint diversas arratzas de pasta, de custas su pistizone, fatu fatu assimbillau a sa fregula de Campidanu. Totu e duas incapas si faint imperendi sìmbula de trigu tostau e unu paghixeddu de àcua. Est su manixi de su traballu chi càmbiat in custas duas arratzas de pastas de sa Sardigna. Sa fregula si traballat in sa xivedda, un'istrexu de ceràmica. Sa sìmbula 'enit ingùtia e traballada a pagu a pagu cun is manus, impari a is istìddius de abba. Su pistizone, s'imbressi, cumenti podeus biri, arrecit sa sìmbula totu impari a intru a unu scedatzu. 'Enit spratzinada e istiddiada de abba a sa sighia. A pustis, gràtzias a sa mòvida in tundu chi sa giòvuna fait, is patixeddas de sìmbula traballada cun s'àcua fromant is bociteddas de pasta. Po dda fai a froma regulari sa pasta 'enit arregorta e torrada a passai po su scedatzu, diaici a s'acabu, mancai is granus no siant totunus e diaici depiri essi, at a essiri acetotu sa mellus in coxina po fai minestras saborias. Noemi est giovana meda e tenit meda de imparai, ma su sentidu mannu e su desìgiu de ddu fai no dd'amancat seguru. In sa biddixedda is traballus in padenti, in su sartu e de pastura funt agiudaus de cussus mastrinus. In sa butega sua Pascali traballat su ferru e ispittat sa linna, ma prus de totu fait càvuna e medas de bidda ndi tenint a su mancu una. Dda tzerriant su altzone, po issus no est sceti aina de srebiri in su traballu, ma unu arrastu de su costumu chi aciuvat is arrèxinis de su tempus passau, candu is pastoris ddu portànt apicau a sa chinghia e dd'imperànt po segai tupa de 'onai a su bestiàmini o po oberri caminu po is bèstias. Po fai su altzone est de importu mannu traballai in diis chene bentu e chi no siant fridas meda. Chi no si fait diaici no s'arrennescit a traballai sa frama e a dda fai dereta. Pasquale? Oh. Ciao Pasquale. Ciao Pier. Tando, pronta est sa paletta con le casatinas? La, la tua paletta di cucinare le casatine è pronta, eccola qua. Fai vedere? Ah, bella Elia, sì sì. Grazie, bella. Eccola il alzone tuo. Sì, bello, perfetto. Sì, sì. Sì, perfetto. Grazie Pasqualì. Prego. Ci vediamo, ciao. eh. Ok, ciao. Saluti i colleghi. Grazie. Piera e is cumpàngius suus traballant po s'Agentzia Forestas de sa Regioni Sardigna in su sartu spantosu de sa bidda. Arrangiant is murus bàscius e faint carrelas po chi sa genti ci possat caminai segura gosendi sa bellesa 'e sa nadura. Torrant a nou fintzas is coilis antigus, pinnetas piticas 'e linna aundi a is tempus antigus is pastoris inserrant calincuna craba po ddas indulli a allatai is piticheddus insoru. Ponimus sas pretas bene postas, arrechimus sa giachitedda e l'addritzamus a ziu. Dami cussu tu. Dami no. Mettilo là. E in pinna nde ponimus. Custu est fintzas unu territòriu castiau po ddu difendi. Seus in su parcu de Tepilora, unu territòriu mannu chi pigat in prus de su comunu de Lodè fintzas cussus de Bitti, Torpè e Posada. Su parcu, po essi aici isperdidu, no tocau de sa manu de s'òmini, est arricu de meda calidadis de vida, merescendisì, in annus acanta de oi, de essi connotu de s'Unesco, impari a atrus comunus, comente a logu de sa biosfera, in su solu in Sardigna e de is pagus de Italia, cunditzioni chi permitit de difendi e de stugiai custa prenda. Piera cun s'altzone suu chi non lassat mai impari a Gianfranco, bandat po una de is tantis carrelas chi issu e totu ant fatu. Olint lompi acanta is cumpàngius de scuadra chi funt arrangendi is mureddas fatas a s'asciutu. Si tzerriant diaici poita si faint chene de ludu. Sceti pedra a pitza 'e pedra po 'onnia de manera de ddas infrissiri po longhesa e atària. Tocat a ddu sciri fai beni meda, no est traballu chi possant fai totus. Andat bene custu. Bene. Eia. Ah, si Piera, cun Gianfranco. Ah, Pie, s'arzone nou as fautu. Eh, mi, s'arzone nou, dai Pasqualino l'apo leatu. E però lu deves usare, mi. Aio, andamus a lavorare? Aio. Aio ca la proamus. In mesu de custus montis crescit sa mata de su zinnibiri. Piera ndi segat calincunu cambu e si 'olit ammostai unu costumu antigu de sa bidda. Noi a Lodè facciamo un tipo di pasta che si chiama macarroni di ritu. È un tipo di pasta lunga ed è forata dentro. Anticamente però si usava questo tipo di di rametto, di ginepro, fine fine. Si lavora, si lavora finché non diventa fine fine questo tipo di rametto. In bidda Debora fait is macarrones de erritu, fueddu po fueddu, sa pasta cun su ferr'e maglia. Po s'impastu imperat sìmbula de trigu tostau e aciungit abba e un'ou. Traballai sa pasta cun is manus fadiat, medas fèminas de su tempus antigu no sciiant ita 'olessiri nai acodrai s'impastru, ma sciiant beni meda chi su tanti giustu de abba ddu fiat lìssiu e spaciat de essi apoddosu. E sceti gràssias a su scramentu cumprendiant cantu fet lòmpia s'ora de fai sa pasta. Po fai macarrones de erritu, Debora si ponit mellus. Su traballu immoi no est prus aici grai, ma est prus longu. Pigat un'arrogheddu de impastu, agoa ddu mudat. Fait unu satitzu longu e non meda stasiu e ddu pretzit in partis piticas de sa mannària de un'obia. Duncas, imperendi ferrus piticu e movendi segura, fromat sa pasta. S'imperu de is ferrixeddus, podeus nai de calisisiat cosa longa e fini, est connotu in atras partis de Italia, prus de totu in Cabu 'e Basciu, innui donniunu, sighendi su costumu suu, s'est sempri srebiu de cussu chi teniat. Ciao Re. Ciao. Guarda cosa ti ho portato, prova questi. Questi li facevamo anticamente prima di usare questi qua, eh. Guarda, prova. Prova se riesci a farli così. Sono legnetti di ginepro, eh. E usavamo quelli, usavano anticamente. Po sa primu borta Debora fait sa pasta imperendi is ferritus e si fait pentzai, 'onendi vida a una chistioni de sa vida antiga de annus a centus e centus de oi. Escono anche meglio con questo. Eh. Sì sì, hai ragione. In su tempus chi Debora e sa mamma Piera arregollint sa pasta giai asciuta, fata sa die innantis, in is montis de sa bidda cumentzat a scorigai. Custu est su tempus de ascurtai is contus de is bècius, mancai Giuanni, aiaiu abistu de prus de norant'annus, prus e pestu che chistionai ddi andat a sonai aina de is prus antigas de sa mùsica, connota in totu su mundu e fintzas in Italia, prus de totu in Sicilia, innui ddu tzerriant marranzano e innoi in Sardigna innui est cunnotu cun su nòmini de trunfa. Is giòvanus che Mirko, in prus de sa trunfa, ddis praxit sonai s'armònica e dda sonant meda po no scumparessi po is atòbius de importu candu ant a sonai a innantis a totu sa bidda. Atòbiu chi arrichedint de bistiri in su costùmunu, po custu funt in parici chi bandant acant'e Carlutzu, chi tenit manus lestras a fai is traballus de peddi chi gloriant sa balli de su costumu. Piaghet t'est? Emmo. Jeo como so achende una tzinta pro unu pitzinneddu de deghe o doich'annos pro su costùmene sardu. Io, da quando ero bambino, lavoro la pelle, ho imparato da mio padre per fare i collari per le capre, per mettere i campanazzi. Facevo anche s'istachedda per mettere la roba da mangiare dentro, il pane, il formaggio e se capitava qualche bottiglietta di vino. Carluzzo est fueddendi de prus de setant'annus a oi, ma bell'e gai sa natura aundi passara cun is bestias no at tentu dannu e oi est difendia beni. Su flumene collegat sa parti de padenti de su parcu cun cussa de mari, girat moddi in su territoriu de aintru e lompit a su lacu, unu lutone fatu bellu de is matas de fragu bellu chi infrissint sa roca. S'àcua si fait totu sa badde, passat po is stàinis e lòmpit a mari. Custu logu pretziadu tenit a cumandu su casteddu antigu de Posada, chi mancai siat stètiu pesau a pitzu de sa roca pitica de pedra cracina, si biri altu po totu sa badde. Po essi totu in pranu su territòriu de su cùcuru de issu arrennesceus a castiai atesu, ma no a palas de su monti aundi s'agatat Lodè. In bidda Piera at arrimau s'altzone suu. Oi preparat is casadinas, cosa bona meda de papai chi si fait in su nugoresu. Imperat unu sceti de sìmbula de trigu tostau, unu lòmburu de fromentu de birra chi sciollit in s'àcua e aciungit unu spìtzulu de sali. Piera sighit a traballai sa pasta fintzas a candu no est lisa e alàstica. Mi s'arina, Pi. Grazie, mettila qua. Eh. Mi lu frattas sa zedda 'e casu? Sì, adesso continuo a grattugiare. Angela, sa sorri de Piera, trattat su casu, unu brebeghinu friscu chi est stètiu lassau axedai po tres dis. Sa pasta est pronta, is bociteddas imoi depint essi lassadas a assèliu po mes'ora, ma no de prus, sinuncas s'atostant a foras e no si podint prus imperai. Passau custu tempus, Piera allichirit su forru e in su tramente Angela cumentzat a fai sa basi de is casadinas. Innoi in Lodè e in àteras biddas de a giru, is casadinas funt tzerriadas casatinas poita calincunu sonu est a lìtera sudra e no druci. Angela ci tenit a stundai beni s'oru e a stirai sa pasta fintzas a candu non lompit a sa mannària de su canneddu de tèndere, de manera de dda fai totus de sa pròpiu mannària. Calincunu cunfundit is casatinas cun is formagellas, cun is pàrdulas, ma po beru funt divressas. Po cumentzai, is casatinas funt mannas meda, funt salias e faint su pratu de cumentzu de smurtzu, is pàrdulas e is formagellas a s'imbressi funt drucis saborius. Impertantu chi Angela sighit a allisai sa pasta, est lòmpia s'ora de dda preni. Sa manera de ddu fai est a solu po is casadinas de Lodè. Piera incruat e pesat s'oru de sa pasta a pustis fait frunzidura, ddas prenit cun d'unu pagu de casu e ddas strecat cun su didu mannu. Candu at pònniu a froma sa casadina, dda prenit cun atru casu axedu e serrat su traballu incruendi s'oru de sa pasta a pati a intru e, fiat ora, si podit fai intrai in su forru. Immoi podit avantai sa pàllia de forru de bona calidadi fata de Pascali. Una in fatu de s'atra is casadinas 'enint cotas e a pustis de pagu minudus funt prontas po ddas tastai callentis e fumiendi. Connosci e amanniai is costumus antigus 'olit nai sciri arregolli su sentiru de coru de sa genti chi ddas at allogadas in su tempus. Sa Sardigna no at a spaciai de alluai po is cosas spantosas chi tenit, logus e ainnantis de totu genti chi at a abarrai in is arregordus prus carus de chini ddas at connoscia e stimadas.